mengenakan jersey itu apa-apa. Mirip jersinya Mas Yoga Pino dan juga Mas Doni Andika. Selamat pagi Mas Doni, Mas Yoga. Saya selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Lur. Bertemu kembali dengan saya Dian Maulana. Hari ini Sabtu tanggal 21 Agustus 2021. Rencana kita akan goes dengan teman-teman. Tapi nggak tahu berapa orang. Nanti kita lihat saja Lur. Yuk. Jadi untuk tikumnya kita di sekitaran pom bensin Banagara, sekitaran Kota Ciamis Lur. Masih menunggu teman yang lainnya belum pada datang. Bu, boleh. Pak, mangga. Bertambah Lur, satu lagi Pak Bugun. Waduh, mantap. Ya Lur, kita goesnya cuma berdua dengan Pak Bugun. Nah, hari ini mengenakan jersey itu apa-apa. Mirip jersinya Mas Yoga Pino dan juga Mas Doni Andika. Selamat pagi Mas Doni, Mas Yoga. Saya selalu. Melintas jembatan Cireong Lur. Jalanan masih agak sepi, tapi karena ini jalan nasional jadi tetap harus hati-hati. Kepoesan kita ambil jalur kiri saja. Masya Allah. Pagi Pak Gun. Gimana kabarnya, sehat Pak Gun? Rencana hari ini guys kemana? Raja Pola. Jadi kita hari Raja Pola Tasik Lur. Jadi rencana hari ini kita guys cuma berdua saja. Kebetulan teman-teman yang lain tidak pada hadir, nggak tahu kemana. Tapi tetap kita guys jaga imunitas tubuh. Saya semangat Pak Gun. Nah ini di pertigaan, kalau ke kiri adalah ke Tasik. Kalau kita ngambil jalur yang lurus tuh, yang ke arah Bandung, alah lampu merah. Berhenti dulu, taati peraturan lalu lintas. Masya Allah Lur, ternyata suasana Hari Kemerdekaan RI 76 ini masih sangat terasa. Masyarakat masih tetap memasang umbul-umbul merah putih dan juga bendera merah putih. Ya, walaupun tahun ini ataupun tahun kemarin suasana peringatan Hari Kemerdekaan RI ini tidak semarak tahun-tahun sebelumnya, dikarenakan suasana ataupun wabah COVID-19 masih belum selesai. Tapi tetap tidak mengurangi rasa syukur kita sebagai warga negara Indonesia. Alhamdulillah kita bisa merasakan nikmatnya kemerdekaan. Tetap semangat. Yuhu. Alhamdulillah Lur, jalur goes kita hari ini jalannya sangat bagus sekali. Ditambah suasana kanan kiri, alam pesawahan dan juga pemandangan yang masya Allah sangat indah. Lihat Lur, gunung-gunung menjulang tinggi. Aduh, seandainya ini awannya tidak tebal, mungkin bisa kelihatan jelas pemandangan alamnya. Alhamdulillah. Pak, bentar.
Semangat Agun, ayo. Gas. Harus hati-hati lur, banyak kendaraan besar melintas jalur ini. Tadi ini merupakan jalur nasional. Oke. Baru sampai Cor berarti lur. Masya Allah pandangannya. Jadi jalur ke Raja Polah ini lur, jalannya sangat bagus dan flat. Mungkin hanya tanjakan sesekali saja. Enak untuk kita guys, khususnya untuk road bike. Aman Bagun. Semangat. Alhamdulillah lur, cuacanya sangat mendukung, bagus sekali. Biasanya di Ciamis kalau pagi-pagi suka sedikit gerimis, tapi alhamdulillah pagi ini sangat cerah, sejuk sekali. Masya Allah. Alhamdulillah ada bonus lur. Bonus, aduh alhamdulillah. Masya Allah lur, lihat di depan kita gunung-gunung menjulang tinggi, walaupun sedikit tertutup awan, tapi keindahannya masih sangat terlihat dan terasa. Nah ini lur, jangan ditiru ya, kita aja sepeda pakai helm, apalagi sepeda motor, wajib sekali. Alhamdulillah lur, sampai juga kita di perbatasan Ciamis dan Tasik. Aduh, cuaca sedikit gerimis lur, jadi kita istirahat dulu sambil minum kelapa muda biar tubuh segar kembali. Sambil nunggu hujan agar reda lur, kita minum kelapa muda dulu biar badan segar kembali. Alhamdulillah ini pas sekali enak. Pak Gun, gimana quest kita hari ini? Seru tidak? Alhamdulillah. Lumayan. Lumayan, walaupun cuma berdua ya. Ya. Tapi tetap untuk menjaga imunitas tubuh. Tetap semangat. Nah, tetap semangat. Kita paksakan saja, walaupun ya awalnya biasanya males, tapi kita paksakan saja untuk menjaga kondisi. Apalagi di masa pandemi seperti ini, kita harus banyak berolahraga biar badan makin sehat. Tetap semangat.